clear up terang rongkhang constituency alo bidikang lim ke claim mare ta jo rongkhang constituency ra tum aning ki pung pena me phi ke kaipon rongkhang constituency alo ke damtang arni clear up terang pregjam apulung station along BJP mass training ki bipon ke chok che lepen rongkhang constituency alo bidikang lim ke claim aputhak ke claim mare ta jo rongkhang mandal committee mohila morcha IT cell yuwa morcha lepen polling station committee atum chingrum pet pen jakhonga chiklu ni phaing koira nerkep ani clear up terang ami phi ke kaipon bangso jai mek along mondol committee mohila morcha IT cell yuwa morcha polling station atum lepen rongkhang arat atum chitong dut lason si kedam tangar ni rongkoroi polling station alo hongkram polling station alo lepen tika polling station alo local mc longbison be mondol committee atum aphan pachini ne pin pen cleared up terang pen BJP mass joining ajai mek paman kondo lapen labangso BJP mass joining ajai mek ke padu kon along aban BJP party along kirotang atuma phansi apong BJP mass joining along BJP pa join dun aret pusi mondol committee atum pen pherang ke thengnu lam the pek lang pon lapen la anchot takalilang prejam local committee atum along tame dam pen kalili kalang lang claim pon thu lasi lahaya sai ke claim ke rongkhang constituency alo BJP party aphan ke thak jundia sain lang no lo puta pherang ke thengnu lam the pak lang pon chu laso ajok rongkhang constituency BJP ara tum thur pak pen mondol committee asai hem along tisong ponsi clear up terang ame phi ke kai pon asai deng pon no sita rongkhang mondol committee mohila morcha IT cell yuwa morcha lapen polling station committee atum ke CM Dr. Tulirab Nohang Lapen Tim Kar Bianglong atum pansi aning ka chithe do wetlang Lapen dodun verji pusi lamthe chepak lang pon Lapen non eprang kewang jiarni clear up terang pen rongkhang constituency alo kalili kalang lang asai claim chu pulote party arona teng pening sai pon chunang ko ko pusi lamthe pek lang pon lahai mange chingki chethan lau ma se party akam puta bayap ta damlong lo palam hai masini libata party alam ko masini libata tong sekot mane party pu alam pen ma tong sekot mani lita accept dun lo amasi lasa bang e buku inquiry ar thulong lo alang bang e mane bidikang lim se ke claim lo amasi son thot bidikang lim de claim pu ni lita chini ne data masi aso ani accept dun de lo the non le prang ke bang ji bang ni lita la son bidikang lim along ke do dun tum je asi ni litung ka chi the nai ni ching hon nai Salong bison be dola alang li pansi nilitum ning chethe pame lapen nilitum long party mondol committee alang litum do lapen alang litum masih latum helo nitum parents budilo masih latum masih ning chethe lo lapen kaprek mane bidikang le maing puta nitum project he lapen clear up terang nang lila som ke claim ke niliphan lam cobai nang ke than ke lage nilitum kichata ning samse lapen accept unte lasi nang lila so kambang inton iknot lasi nilitum rongkhang ahawa atumpen penong khang party la local committee tumpen nang lipanang pinrem lo asinang lila so kambang intong it ta oh ai kisah ke mana to pardon nilimen samram sa rong khang yut porama long setri lo apa ni tum dak rong khang long sari dapat tum ai kisel tum poting tum dol dak ni tum ku download te rong khang long ko an kachari ke me li tum kaching hon nai asar long bison bi la pen alang li tum tim kar beng long long man peng ke thenai tuliram long hang alang di dak claim information along ben theklong se do ko we chetap dun ti lo boy phis ta pinier ni ile tum lo nang apa siksak bang dokok lo apa siksak ka hem phubang ke ni liamen ta pudak po le dap terang alang li bidikang lim ke claim lo ka jone penangan ni kan pen claim lo divide and rule policy wan lo la penang bong malom kopi authority pen alang ke long rong asor la pen rong gambar tuman kapang room ke kopi athelo traditional village council pu jone pen selang pangrum tap pangrum pru lo mangutap mangu pru lo non rara tumbang laso join ni nilitum tamme ni pinrem lo la pen sodak pen jongsi alang lahaya chikubir be judge polite nitum tamme kapre kasai pen tamme kate song pen tamme dak rong khang pen tamme kapre step bang dem nang kokpo la pen asonti na development long tamme alang nang kapat siksak do putan nitum berta long dut la pen kapre ke claim long antame akemi senong mang nitum khapke donde wo phis tamme ilitum dak rong khang long alang nang claim tap la pen muni da tum han BJP ke join tang de pan tang ko pa join le thole tum kroi krelo la se la so aput hak ni le tum long khangit poram ni long khangit poram pe namme so dak pen rem lo pardon
Pardon, nilimen ne kareng long parpi, dak long kang konsensi long Mahila Morcha Presiden iglo, lasi nilitum pini la sojai mek kedeng nangkok ma me phi, der dap terang pan ke thor nangkok alam teke, alang li kecuklem kecokci pusi nilitum Mahila Morcha hin pen nangkok lo, biji kang lem elong long ni keklem do, la sojai ni si ining ki kang mate ining ki pung. Kacipak langsi ini tum rongkang konsensia do Mahila Morcha pini ke non emergency masih ini tum Mahila Morcha hin beta citong ide lo semi ini tum akomiti tepik dak 32 bias do lasi Mahila along tinta ini tum gothon et lasi lason taksi malang li an suce ko bidikang lengklem subam berteni tum solo tum ta titurji achans doglo lasi alang lifan kledap terang kan laso bidikang lengklem kledet makang ton kopji apan ke ini tum Mahila Morcha pen ke alang lifan ing tonte pulute ako an suce kangsa ida tupo berpen ili tum mane unan ke penrem tupo lancol ni Mahila Morcha hin pen ke lasi ing tonik noi nangni klem pami non nang di teke dapan make nangji mate kopi phan make nangji lasi lasona bangke nang di bidikang klem nang ne man nang le ake mia tobar daming non ansu se ako me thuye phan nang di bori non sita lasona bangke along along ne tumlong lason ke dampo bangeni tum nang protect the sor lo hin pen ke lapen nang di aprang ta tiket ki hang hus tambi nili tumta nang ni to phata nang pudun bom lo sitambi nang ni to nang li no experience pa nang li claim lo si tambi non ke bangye bang la sona bang ke nang li claim kle de nang po la si party lo yung si ke do don veji polote nang li do don ver non BJP party lo ko same jat party lo same la son nang ke thak duni ta ha jat na ho la po bang ke local committee long nang li trust nam nang ni la pen mo aphi si tambi nang li mass joining ki BJ polote mo ha jong ili tum apar ke thana sonsi nang li yong si la local committee phan mate mondol committee phan mate atta morcha aphan yong si nang ni nang ching ki ke nang chi than the pe mass joining ke rongkhang ar lo ke ki bi aphan kang ton nang ko yong si nang li yong si mass joining claim pajon lang pulote amoni do pulote mondol committee helo ke thenai lapen Mahila Morcha helo ke thenai youth morcha helo ke thena hala tumhan nang ching ki non nilitum ansu te nang cherap nang chi to dunji lasi nang li kedam tangta mass joining ki bita ini tum karbiang long atim tum ke baing pusi ni tum Mahila Morcha atim meta ni tum nanga chi tongon chot athima itum karbiang long atim CM sartum ke bang pulute munit chila muni rabidet pulute chilang no dagi pusi ni tum emergency pen chikol si ni tum nanga chi tongon chot lo lasi lason tagasi not ke baing am sitame nang li bang bidikang ni bang intoning non lasi nang liong sing tante peti nang lipan an susi ako nang pengrem tu igla kadom lancan Kadang niliman rubisan itu nili developer LP school living uploading station along president lo. Kasi pini labang so may pi kanan ko kanan mo pitas nili dahil tini kan po. Ako lo nili tum uploading arlopen pusi kami lang nila sang si claim lo. Je pala BJP mo nili vega panta list pon ko kasi ako pajon din sila tu. Lasang si claim lo lapen ke adhok long bangke pala development scheme hui pusi kami alang tum cipudun po MSC sarvan cikin elo po si po. Tarlong lelang nanta po. Hala bangke clear da bang ningi kai kason lo mane si MSC le na pekte sa nili tum na pitek nili tum CM APA lo person si ke fan kang kang si arjulong la si alang liphan la solam putha ke nili tum ta ning duk lo la si alang liphan pini mi phika ilu bang lo bang nili puling ar lo rongkroy bang Comment lo bang. la first lam rongkroy mass joining aprang si bang lo alang li ate ba ni puri Ko pila nang li man ata no so. la so na than alang li tum nili lo bang be li lo bin si rong se lu dam lo alang li tum je mass joining do amasi nang li tum meeting nang do ning pulang se dai than dang je nang tum ta join ning pulang le than li amasi meeting bin pe list nang pi ning pu ya se pi ha ke list pon lo ha pa du ka da ke joining along si pin su ko je la so lam Kadom nili men the sondera nili tika pias long nili non kongtun bang artus nili klang bang bang lo asi nili tum pini ladak mondol rongkhang mondol committee pen ai tum la ni piti kai alam si aso apathak si nili da dak dudun lo asi aholo nili tum tika long nili tum la non kedam tang la sochit lo tarik krepli pen la
July tis lo consider in korok laso ahut sitami nilitum ladak local committee president secretary atum kana bangke nilitum chini dun dak dik mane chini dun deda asonsi nilitum gamlong athe nilitum ladak mass zoning program ibi puke nilitum ke kamahung tu kubang nilitum bangke nilitum hala CM pen bang alang tumbanang pulo alang li in charge pu alang li kerap kerang alang li dak CM pen sinang to itu masih ala CM interaction program si padu nangji la program si nangki bi pu alang li bangke dak nangki la program lo masih ki juru betor bangke mass zoning program lasi lalo kita mi litum bangke nili la mondol kumitun atung hanta nili punchelo lo la penke la dakson saksi sar sar litum MSC sar long bison di hantari ni punchelo lo masi koson masar la dak nili tuma apuling long lituma PS long ta la sona program mas zoning program si ang pigipu la si nili tum bangta koson ma cerap ma cerap na lima pulo la si kita me alang tum bangta li atum ba thanga berta be posi la pen mondol kumite so thanga aberta ta be posi la si nili pudami bangke lalo la mass zoning program ahut zoning atum pustami langsung akimi penke bang kule ti ongdung penta dak itu kali lasi hala ki jon tang atum si la daga bangke nang jon le thot la pene hala mapha BJP ma pha an char ba le thot la sonsi ni tum khem la penke ahonglo nile tum sutami la bang swarni aphan ni tum ke tim kar biang long pensi dak ke bang ji mate itum CM sar amasi dak nile tum malong dak ke bang yalam adulong pena masih litum ta muni dak kinang so mate litum rong so mane rong arat kitu kelak arat dum ke pluma chin rangi la pen ke mesen alam than ponji po alam thi pensi litum la nili pensitame rong ardu lut pen than mum pensi la sarni chanili pati tong dum sarni pa ke Pudah son jinang klaim rong nabila. nili ma thata ma tengke la sonsi ma thaba BJP dom han masih BJP ma flap salwa. oh la sonsi nili chimidang Jadi keceng hunang tanang kupila nang tanang li dom han masa ning bi keceng huda. Kiceng huda bangke herilo ladak adimta ladak rong amani pugala tume repu la heri tikaro amani la polo sitame asap to hala fil do ladak itu ma pia sangkang long afil do thong nang su pula so filong sini tum ala kilo amasi mas zoning program abangke alang litum hada nili amena kudaji dang litum along non plan pon bom alang li angpong tikha alang li pen hoi pensi manela so akambang ke ki klempon nasira hala joning ji po atum same la alang li ping khat ping le pensi alang li pensi nang tuma phan nang joning do not nang tuma phan ni li jat pensi tame nang ta pensi nang pi konji po alang se alang li Mana nang jon ni tangkan ang pipu, posisi ke by pon system na. Oh, ke by pon.